naobserbahan ko nga dinahan bumoto ang kontrobersyahan mga kapalpakan, mga anomalya, han mga flood control projects. Nagkakalilisan hadto, inspection dinhi, inspection didto, buyagyag dinhi, buyagyag didto, wala too nga mga issue partihan flood control nga kontrobersya. Pero, dinhi ang mga lalawigan, ang mga burubungto, ang mga burubaryo, may nagihapon mga issue partihan mga farm to market roads. Damo gihapan issue han mga irrigation facilities nga mga proyekto han National Irrigation Administration. Damo gihapon ang mga reklamo nga binuto, ginawas. Partihan mga project hin sinisiring nga solar pump hit National Irrigation Administration. Ini nga mga klaseng kontrobersya na baliwaray la. Waray investigasyon, waray panginano nga ginhimo, hingalimtan nala, haluyo nga damo ang reklamo, damo ang kabulastugan, hini nga mga proyekto nga unta ang panuyo mabuligan ang sektor hiton mga mag-uruma. Sanglit, waray nan mamaton, waray nakasuhan, ngan labi na nga waray na priso haluyo nga grabe ang kabulastugan, grabe ang mga anomalya, han mga proyekto para unta han mga mag-uruma.